Norok oro nugi mankana je bukhukjuk khoroksa bo otoni nokhurka otoni nokhurui o jisala oto achukha asungmani logi logi no bini harkat belakino tomung sitra nukjagana norok nai tongdi okilip no okilip chungma mani hingankai bubagra bini peisho roi mani je bubagra saka omahai sini kiprasani je somajo tonghanga kai abo belena chaya tamni ke bukubuni bari rokno bo abo hai khlaimano hunai daki daki romnani bagai je tipramo thani jeto YTF ni jeta Suro State General Secretary James de Burmano daki daki romnani bagai police thani o report khlaina bagai FIR khaina bagai o borokno romna bagai saka haini hai o bidun o khel khadi o jaga o je takhuk chakra bo jagate khoroksa bwrwi bono video thai tonga phuro bo bini private part no Jangri Phunuk rok nugui tongkhana gapadi no video no phunugui ribona footage no o bidun daki share khlai